Kanan aben Jesus en daida, “Mo laylayden yos sak-en, patien yo abe din bilbilin ko. Yan kedawek en Amak ay ibaa na di maiskat en sak-en ay mamadang en dakayo ta mantetee en dakayo ay eng-enggana. Sisya din Espiritu na ay mangitdo en dakayos tet-ewa. Di adi mamati en sak-en et adi da maawat sisya, tan adi da maimatonan ya adi da aben ammos sisya. Ngem dakayo pay et ammo yos sisya, tan nay mantetee sin kad-an yo et awni et wada en dakayo. Adiak taynan si dakayo ay kaman nangoso, tan mantaoliak met laeng. Baken mabayag yan din adi namati en sak-en isnan lobong et adi da omila. Ngem mo dakayo, awni et ilaen yos sak-en. Gapo ta matagoak kasin, matago kayo abe. Sin siadi ay timpo, ammo yo ay wadaak en Amak, dowan kayo aben wada en sak-en ya sak-en en dakayo. Mo sino di mangigtos bilbilin ko sin nemnem na ta say patiena et sisya di manglayad en sak-en. Yan din manglayad en sak-en et laylayden Amak. Laylaydek abe et ipaammok en sisya din maipanggep en sak-en. Asi et kanan Judas, baken si Judas Iscariot, “Apo, sinoy gapo na ay dakami anggoy di pangipoammoam issa ay bakan amin ay ipogaw si nanlobong?” Kanan aben Jesus, “Tan din manglayad en sak-en et patiena di ibagak. Sisya di laylayden Amak, isonga dakami en Amak et en kami manbeey en sisya. Ngem din adi manglayad en sak-en et adi na aben patien di ibagak. Din nay inbagbagak en dakayo et baken sak-en di nakinkali, mo adi et si Amak ay nangibaa en sak-en. Pag nan-itoloy ay nangwani, “Inbagak am-in dana en dakayo sin naitatappiak pay laeng en dakayo. Ngem awni et ibaan Diyos din Espiritu Santo ay panakaawak ko ay mamadang en dakayo. Sisya di mangitdo en dakayo si am-in ay banag ya ipanemnem na abe en dakayo di am-in ay inbagbagak. Adi kayo madandanagan ya emeg-egyat, tan pantalnaek di nemnem yo. Yan din talna ay idawat ko en dakayo et baken din talna ay ibagbagan di ipogaw isnan lobong mo adi et din talnan di nemnem ko. Dinnge yo din kanak en taynak si dakayo, ngem asiak mantaoli. Mo laylayden yo komas sak-en, manragsak kayo koma, tan emeyak en Amak ay napateg mo sak-en. Siya na di ipadadaan kon dakayo ed wani ta say pomigsa di pammati yo sin temet-ewaana. Adiak pay makingalngalat en dakayo si mabayag, tan nay omali si Satanas ay ap-apon di ipogaw ay adi mamati. Magay kalebbengana en sak-en, ngem ipalobos ko di mapasamak ta say ammoan di am-in ay ipogaw ay laylaydek si Amak ya es-estek ay tongpalen din am-in ay inbilina en sak-en. May entako.